Ndiyathanda uthetha ngamadidi ahlukeneyo weentshaba. Abokuqala, udidi olufumanayo lokuqala, utshaba elichasane nenyaniso. Lutshaba olu olungathandiyo inyaniso. Lutshaba olu elithanda uvukelana nabantu abayithethayo inyaniso ngokwenene. Ngabantu ke aba abangayifuniyo inyaniso, abathanda ubuxoki ukugqitha inyaniso. Utshaba lwesibini esinalo ngabantu ongabaziyo uba balutshaba lwakho. Bakhona abantu emhlabeni ongabaziyo uba balutshaba lakho, wena uyaphila nabo kodwa awazi uba ngabantu abachasane nempumelelo yakho, ngabantu abangakunqweneli into entle uba mayenzeke kuwe, ngabantu abangafuni ukukubona wena usiya phambili ngobomi bakho, ngabantu abazenza utshaba lwakho wena ubabona ngabantu ophila nabo kodwa bona bebebona uba ulutshaba lwabo. Utshaba lwesithathu esinalo emhlabeni lutshaba oluchasana nezwi likaThixo okanye luchasana nentando kaThixo. Ngabantu aba abangafuni ubona uba intando kaThixo ifezekiseke ebomini babanye abantu, ngabantu abangamfuni uThixo ke aba, ngabantu futhi abangalifuni nezwi likaThixo, ngabantu abangafuni ukuva nto ehlangane noThixo apha emhlabeni. Utshaba lwesine lutshaba eluza ingathi bubuhlobo bakho kodwa ibe ngabantu abaziyo kakuhle uba bafuna ukukuqenga, bafuna ukukubulala qha yiyo loo nto bezisondeza kufutshane nawe. Abantu abo babona ingathi ngabahlobo bakho kodwa bona bayazi ngaphakathi uba baze uzokuqenga, baze uzokwenza iyelenqe uba mawena ungaphumeleli, ungayi phambili ngobomi bakho. Khawukubahlolisise abantu obagcina kufutshane nawe, ngoba abanye baza belutshaba lwakho bengazi uzokhulisa, bengazi futhi uzofunda into ethile kuwe. Amatshaba manintsi esinawo ebomini. Abanye basondela ingathi bafuna ukubona uba niphilisane nabo niye phambili kodwa beyazi uba endleleni bazokukhaphela. Hayi wonke umntu osondele kufutshane nawe uyanqwenela uba mawuphumelele. Abanye bafuna ukusondela kufutshane nawe ukuze bakwazi ukukuqenga kakuhle, bakwenzele iyelenqe kakuhle ngoba kufitshane nawe. Kunabanye abantu abangakwazi ukukuqenga ngoba bakude kunawe kodwa bekhona abantu abafuna ukusondela kufutshane nawe ngoba bafuna ukukuqenga, bafuna ukwenza iyelenqe uba wena mawuphulukane namaphupho akho, mawuphulukane nesithandwa sakho, uphulukane futhi nosapho lwakho, uphulukane nekamva lakho eliqaqambileyo. Akho bahlolisise abantu abasondela kufutshane nawe ngoba abanye basondela ngoba belutshaba lwakho befuna ukukubona uba uyaphi na ngobomi bakho, befuna ukwazi uba wenza kanjani na njengoba uphumelele uya phambili ngobomi bakho, ngoba hayi wonke umntu okufutshane nawe uyanqwenela uba mawuphumelele okanye uye phambili ngobomi bakho. Khawukubahlolisise abantu ohamba nabo.